El día de ahora vamos a congelar arena cinética para ver qué pasa, así que acompáñenme. Lo primero que hice fue inflar un globo y meterlo dentro de un vaso transparente. Luego comencé a llenar el vaso con arena cinética hasta el borde y cuando ya lo tenía así me lo llevé al refrigerador. Y esto lo vamos a dejar ahí durante unas horas y después de tanto esperar así estaba. Como pueden observar, la arena sí estaba mucho más dura, miren. Parecía roca la arena y miren, después la saqué del vaso y le quité el globo y miren la consistencia que tenía. En definitiva estaba más dura y si se fijan bien le sale humo. Mi like y me coma el pollo.